ฮัลโหลฮัลโหลครับผมคุณผู้ชมเทส1 2 3วันนี้ผมสตรีมจากบ้านครับกล้องผมเลยดูกากหน่อยผมใช้เว็บแคมของไม่ใช่ใช้เว็บแคมใช้กล้องของเซอร์เฟซนะครับแล้วก็กล้องอย่างกะแต่ไม่เป็นไรกล้องแบบภาพขาวมากผมยังไม่ได้จัดเลยครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับHonkai Star Rail Special โปรแกรม1.3นะครับแล้วไอ้อวตารบนผมนี่มันก็จะฟรีดด้วยนะเพราะผมเอามาแค่ภาพเดียวผมยังไม่ได้โหลดโปรแกรมอวตารมานี่นะครับผมเรามาแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวจะเริ่มแล้วอีก7 นาทีผมยังไม่ได้ดูเลยนะซึ่งเหลือโซนซีรีส์เขาอัพคลิปใหม่มาแล้วคลิปอะไรวะเนี่ย Commission ID เกมคอน2023หลังจากที่ห่างไปเกือบปีนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรนาทีครึ่งเองน่าจะโฆษณาอะไรให้ผมเดาเป็นการเทสออดิโอไปในตัวโฆษณาอีกแล้วให้พวกเราคือเกมคอนมันมีไปแล้วกัน2023ก็เลยใช่เอโยบอกวันเปิดตัวป่ะเนี่ยรีลิสเดทป่ะมีรีลิสเดทแน่เลยหรือเปล่าไม่รู้หรือ last beta test come on แบงบูน่ารักจริงๆผมเตือนติดตามเกมนี้มานะเซนเตอร์โซนซีโร่ของโอโยเวิร์ดเหมือนกัน yeah yes บอก you are in ไว้แต่ไม่บอกวันวันเปิดถามจริงอืมโอ้อ่าอ๋อแค่บอกว่าเส้นเลสโซนซีโร่จะอยู่ในเกมคอนด้วย2023ออกัส22หรอเกมคอนออกัส22ผมว่างไหมวะออกัส22วันพฤหัสเอ้ยวันอังคารผมว่างนี่หว่าวันอังคารเพราะวันพฤหัสผมมีเซสชั่น advice session เดี๋ยวผมเช็คอีกทีก่อนดูคาเลนดาร์ใน2 วันเลยของผมใช่วันพฤหัสที่24ตอนไหน10 โมงผมเมมไว้ในคาเลนดาร์ก่อนเดี๋ยวเกมคอนเนี่ยผมอาจจะมาดูเกมคอนไลฟ์ครั้งแรกได้นะเนี่ยน่าสนใจ11 โมงแต่ไม่รู้กี่โมงอะต้องรู้เอ๊ะหรือว่าเขาไม่ไลฟ์วะผมไม่รู้เหมือนกันงานปิดไม่ไลฟ์ดิหรือนั่นมันของไอ้ไม่รู้ไม่รู้สัตว์22หรือ27กันแน่ผมไม่รู้แล้วอ๋อมันมีหลายวันอ๋อไม่เป็นไรมาระหว่างรอเรามาคุยกับแพทใหม่ดีกว่าเพราะว่าแพทใหม่ผมนี่ก็น่าติดตามอยู่นะครับหลังจากที่เห็น Honkai Star Rail Dip Marketing ไปแล้ว
Honkai Star เร็วสรุปแพท 1.4 เอาจริงนี่ผมตื่นเต้นสำหรับแพท 1.4 มากกว่า 1.3 แล้วเนี่ยเพราะว่า 1.3 มีแค่ใครนะฝูฉวนกับดันเหิงอิวแล้วก็นั่นด้วยนี่ใครนะฮีลเลอร์อีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ดูดิครับแพท 1.4 แต่ละตัวกุยไหนเฟินนะครับผมได้ข่าวว่าผมฝันนะผมฝันว่าจะเป็นดอท DPS นะครับผมเป็นดอทซัพพอร์ตให้คาฟค่าเอาแล้วผมรีเวิร์สไปไกลเนี่ยผมกากขอโทษไม่เนี่ยนะผมเร็วแต่คอมผมอากาศเน็ตผมที่บ้านนะดีกว่าที่หอแต่คอมผมที่หอดีกว่าที่บ้านแล้วก็โทพาสเนี่ยโทพาสกับจิงหลิวว่าเขาประกาศมาแล้วมาแพทเดียวกันตอนนี้ผมกุ้มใจมากเลยว่าจะเปิดใครตอนแรกผมก็กะจะเปิดจิงหลิวนะนานแล้วแหละตอนแรกกะจะ C6 ด้วยแต่ไม่ผมไปเอา C6 ฟูริน่าดีกว่าในเกนชินแต่โทพาสนี้ก็โอ้โหประกาศพร้อมกันผมเลยกล่าวว่าถ้าใครออกก่อนผมก็เปิดคนนั้นหรือถ้าเกิดเป็นไปได้ผมจะเปิดทั้งคู่เลยเพราะโทพาสคนนี้น่าเราเคยเห็นในไลท์โคนนะครับไลท์โคนสักอันหนึ่งนะผมจำไม่ผิดแต่ผมจำได้ว่าเคยเห็นในไลท์โคนแล้วนะอันหนึ่งดีไซน์อย่างดีโทพาสแอนด์นัมบี้เนี่ยหลายคนคาดเดาไว้ว่าน่าจะเป็นคล้ายๆ Lightning Rod เหมือนจิงหยวนนะครับก็คือเป็นคู่หูของโทพาสแล้วก็อาจจะอยู่ในฟิลด้วยแต่อาจจะเวิร์คคล้ายๆจิงหยวนหรือเปล่าผมว่าไม่น่าหรอกเขาไม่ปล่อยตัวละคร2 ตัวที่เวิร์คคล้ายๆกันเร็วขนาดนั้นหรอกมั้งจิงหลิวเนี่ยน่าสนใจผมว่าน่าจะเปิดจิงหลิวแน่นอนเพราะผมพรีฟาร์มให้จิงหลิวแบบทุกอย่างครับทั้งอาร์ติแฟกต์ทั้งอะไรทั้งไลท์โคนคือแบบ ผมจัดเตรียมพร้อมจริงแล้วจริงริวเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมนี้ที่ผมสนใจมากที่สุดและติดตามมากที่สุดอะแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวผมสุดท้ายมันก็ลงมาอยู่ที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูในเนื้อเรื่องจุด1.3เพราะว่าหลายคนผมก็เหมือนกันแหละหลายคนก็คาดเดาว่าในแพท1.3เนี่ยที่จะลังจะประกาศเนี่ยเดี๋ยวโทพาสจะปรากฏตัวเป็นครั้งแรกนะครับผมโทพาสและจิงหลิวจะมีบทบาทในเนื้อเรื่องหลักซึ่งน่าสนใจผมก็จะไปดูนะครับผมโทพาสและจิงหลิวอืมโอ้ทำไมต้องปล่อยตัวละคร2 ตัวที่มันน่าเปิดและสวยงามขนาดนี้ไวฟุผมควาแมทเทียลโทพาสนี่เป็นอะไรนะโอ้โหรวยด้วยโทพาสเนี่ยใช่เหมือนจะเป็นคนใหญ่คนโตใน IPC นะครับ Industrial Peace Corporation ใน Honkai Star เร็วนะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นคนใหญ่คนโตสำคัญในเนื้อเรื่องอยู่พอสมควรส่วนจริงหลิวก็ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วเนาะเคมาน่าจะมี waiting room ก่อนนะอีก5 นาทีโอ้ใช่ waiting room ค่อนข้างแหลกเลยทีเดียวโอเคผมเป็นสเปเชียลแล้วเดี๋ยว ผมมันเป็นสตรีมเหรอเนี่ยมันไม่ใช่ไลฟ์ไม่ใช่นั่นเหรอโอเคตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็นนั่นเป็นอะไรนะเป็นพรีเมียร์แต่เป็นไลฟ์ก็ดีแต่พรีเมียร์จะดีกว่าไงเพราะมันจะแน่ใจกว่าแล้วมันก็จะไม่กระตุกด้วยเพราะว่ามันอยู่ใน YouTube อยู่แล้วโอ้ยคอมผมจะตายอยู่แล้วอืม
ปรับเพอร์ฟอร์แมนซ์กันต้องมาปรับเพอร์ฟอร์แมนซ์ตรงนี้ไม่ได้เหรอผมถามจริงโอ้ my god best performance แล้วก่อนหน้านี้มันน่าจะเป็น power saving อยู่แล้วมันเลยแหลกหน่อยถ่ายแชทดีกว่าผมว่าไอ้แชทนี่แหละก็น่าจะแหลกเพราะแหลกว่าแชทด้วยเนี่ยแหละอีก3 นาทีว้าผมไลฟ์เต็มจอไม่ได้เพราะว่าเซอร์เฟซผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเท่าไหร่นะไม่ได้เป็นผมจำ aspect 16:9ใช่เซอร์เฟซผมมันไม่ได้เป็น16:9ผมเลยต้องมีด้านข้างจอหน่อยนะครับผมแต่แบบนี้ก็โอเคเหมือนกันแหละแหมเซเลตโซนซีโร่นี่ผมสนใจมากนะผมว่าเกมดูน่าสนุกมากด้านเกมเพลย์นะเนื้อเรื่องก็ดูโอเคอยู่เหมือนกันเนื้อเรื่องที่เขาปล่อยมาเบต้าตอนเนี้ยก่อนหน้านี้โค้ชเบต้าเทสอะมันยังดูเจเนริกอยู่นะผมว่ามันยังเป็นแค่แบบอยู่ในโลกโพสต์อพอคาลิปมีปัญหานู่นมีปัญหานี่มีสัตว์ประหลาดบุกสัตว์ประหลาดยึดครองเราต้องไปยึดครองสัตว์ประหลาดบาแต่ผมว่านั้นจะเป็นแค่โปรล็อกนะครับผมในเรื่องดีแท้ๆมันน่าจะเขายังไม่เปิดเผยในโค้ชเบต้าเทสหรอกอย่างมากก็ให้น่าจะเปิดเผยแค่ในโค้ชเบต้าเทสเวอร์ชันสุดท้ายอะคล้ายๆHonkai Star เลียวที่เขามารีวิวตอนสุดท้ายครับโค้ชเบต้าเทสสุดท้ายแบบแค่ไม่ถึงเดือนก่อนฟูลรีลีสอะแล้วถึงแม้ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เปิดแบบทั้งเนื้อเรื่องจริงด้วยสุดท้ายเปิดฟูลรีก็ยังมีเนื้อเรื่องเยอะกว่าเนื้อเรื่องเซเดโซนซีโร่เดี๋ยวก็ต้องดูต่อไป CCC เดี๋ยวน่าสนใจเกมเพลย์น่าสนใจผมสนใจเกมเพลย์ดูน่าสนุกตัวละครก็ดูดีแล้วอาร์ตสไตล์ด้วยผมว่าอาร์ตสไตล์ดูดีมากๆเซเดโซนซีโร่เนี่ยอาร์ตสไตล์ประทับใจผมมากแบบหน้า UI หน้า UX แบบด้าน UI UX เขาดูดีมากแบบภาพไหลลื่นหน้าเซฟหน้าอะไรพวกนี้มันเป็นแบบโอ้โหตรงใจมากคล้ายๆ Persona เลยครับผมถึงแม้ผมจะไม่เคยเล่น Persona ก็ตามเดี๋ยวเราก็เหลือแค่รอมาแล้วว่ะโอ้ The IPC เหรอIt's fortunate I could make it. My divination results predicted you making a fool of yourself. The show is about to start. Make sure you remember these words. You wouldn't want to tarnish this team show's reputation now, would you? No, Master Diviner. After me. Fulgurant Leap. Fulgurant Leap. Epical ต้องมี spectrum. เนื้อเรื่องต้องมีเนื้อเรื่องชูฉางกับสู่ฝูชวนมา Orem แล้ววะ Alley's Hustle and Bustle. Orem Alley's Hustle and Bustle. The Swarm Disaster. The Swarm Disaster. Audience. Audience Not bad. Make sure you recite them a few more times. น่า Master รักกันทั้ง Diviner. สองคนเนี่ย What is it now? โดยเฉพาะในร่างชิบิ How do you say this one? High Cloud Oh. Quintet. High Cloud Quintet We honor those who have passed เอ on. โยเนื้อหลังๆเฮ้ยจริงหยวนรอดเหรอ Place items of the dead onto star skiffs. เฮโย Send them out what to the sail between the fuck stars.
brightly among them. Before you leave, Holy please make time to recuperate. ดูดีจัด I must attend to some Cloud Knight matters. Farewell for now. โอ้โห All things in this world have strong their man. laws. You know นี่ that ด่าน I'm เหิง the ยิว subject of the law food that พี่ y'all กับเท่ You witnessed my secret strength, as March would call it. โอ้โห As you can see, we added a few things to the Oh. simulated universe. เอโย my boy Even Skrullum this is is a back big achievement. Skrullum มาว่ะอะไรวะเนี่ย We call it simulated universe. The swarm disaster. ฮะอีเวนต์เหรอ น่าจะอีเวนต์หรืออัปเดตวะ อัปเดต Simulated Universe เหรอเฮ้ยแล้วชื่ออะไรนะลินิกป่ะลิงส์ลิงส์มาครับยูเนอร์โอ้โห Celestial Eyes above mortal runes เชี่ยลืมไปเลยว่ามีโค้ดนี่วายบ้าผมไม่ได้เตรียมจดโค้ดเลยเดี๋ยวผมพิมพ์ลงไปในแชท YouTube ผมก่อนแล้วกัน Land PV Get 8 HFT เอ้ย HFT ไอ้บ้า ผมพิมพ์ผิดว่ะ HFT HFT นะไม่ใช่ HFY ผมพิมพ์ผิดผมขอโทษเดี๋ยวผมรีดีมไปด้วยเลยดีกว่ามันรีดีมตรงไหน And whether or not your world has a day-night cycle. Good morning, good afternoon. Hello Albert You know the rest. Yes. Welcome to the version 1.3 Celestial Eyes Above Mortal Ruins special program. As always, your good buddy Albert's here to bring you all the latest intel on the upcoming version. Today, our three special guests are... อุ้ยชื่อ Hi สามมาด้วย everyone, เหร I'm อ Sarah Wiedenheft and I voice Fu Xuan. What's up, guys? I'm Angelika Napaneni, and I voice Sushang. Hey Trailblazers, I'm Nicholas Leung, and I voice Dan Heng. Yo Welcome, welcome, and welcome again. I gotta say, that trailer was loaded with details on the new version. Nah not Anything really stand out for you? Well, I'm always excited for story updates, but that last segment caught my eye too. The swarm disaster? Was that it? It looked pretty intense. I know. Did Herta upgrade the simulated universe again? Yeah My Trailblazer senses are tingling. The simulated universe will be getting some significant updates in Oh. version 1.3. เอโย That's for later อั in ป the เดต program. Simulate Universe First, let's take a look at the new characters joining the war. First on the list, and finally revealing his true power. We Dan have Heng Dan Heng Imbibitor Lunae. Let's go เห็นว่าเขาใช้ชื่อแค่ด่านถึง IL ย่อมาจาก Imbibitor Lune ทำไมเกนชินทำแบบนี้ไม่ได้ครับ ชื่อย่อมีไหม IL ด่านถึง EU สกิล move set เนี่ยสวยอะเกินไปอะแต่ผมไม่น่าเปิด ผมต้องเซฟไป 1.4 อะต้องเปิดทั้ง2ตัวโทพาสกับจิงเหลียวอะขอโทษด้วยดัน Whoa, แล้วเราอาจจะเปิด okay. ฝูช So วน March ด้วยเพราะฝูชวน wasn't เป็น bluffing. Dan Heng does Support. have secret strength. But why would he suddenly reveal it after hiding it for so long? Let's not forget he did get impaled. Yeah, True. I think if he'd kept it under wraps any longer, he might have had trouble staying alive. Desperate times, desperate measures. Okay, it makes sense, but why the secrecy up till then? Well, to answer that question, we gotta talk about Dan Heng's previous incarnation,
Dan Feng, a member of the High Cloud Quintet. That's right. I'm sure Trailblazers will have noticed that certain characters in the story have been referring to Dan Heng as Imbibitor Lunae. But Imbibitor Lunae is actually a title handed down as part of the Law Fu Vidyadhara High Elder succession. The person they're referring to here isn't Dan Heng, but Dan Feng. Dan Feng was once the Law Fu Vidyadhara High Elder. He achieved great deeds for the Xianzhou in wartime, but ultimately committed an unforgivable sin. Wait, but if Dan Heng's still alive, then Dan Feng's sin can't have been that unforgivable, right? I think someone pulled a few strings. There's only one guy in the Law Fu who'd risk the Xianzhou's reputation like that. Jing Yuan. Is that what a little bird told you, Albert? I never knew owls were so gossipy. Oh, no. Jing Yuan's not to blame this time. The head of the Xianzhou Vidyadhara, the High Elder, possesses the power to transform into a dragon. The method of entrusting this power to the next head is a closely guarded secret, and the responsibility of each High Elder. We don't know the full story, but Dan Feng misused this method and sparked a terrible calamity. As a result, the Vidyadhara grew to hate Dan Feng, but executing him would have brought an end to the High Elder succession. They decided to use an exuviation charm, forcing him to reincarnate. Which is why Dan Heng is alive and well today. Yes. The world of the Vidyadhara is complicated. But why would Dan Feng cause so much trouble? I suspect there are a few more secrets waiting for us down the line. The ชูฉากร่าง alone ชิบี will น่า know. รักมากเลยอะชอบ But fear not, Trailblazers. A banquet of delicious secrets awaits you. Now, let's take a look at how secret strength Dan Heng handles himself on the battlefield. Yes. As an imaginary type character following the path of destruction, Dan Heng, Imbibitor Lunae's specialty, is consuming multiple skill points to trigger an array of powerful abilities. Tapping the skill button enhances the effects of Imbibitor Lunae's basic attack, Beneficent Lotus, up to 3 times in succession. Depending on the number of enhancements, Beneficent Lotus becomes Transcendence, Divine Spear, and Fulgurant Leap, respectively. Hits per action and damage dealt increase with each enhancement. Additionally, single target damage is replaced with multiple target damage in both Divine Spear and Fulgurant Leap. In Imbibitor Lunae's talent, Righteous Heart amplifies the damage he deals as the number of hits per action in the current turn increases. Sounds like skill point management is going to be pretty important for Imbibitor Lunae's allies. Hold that Yes. thought. When using his ultimate, Imbibitor Lunae deals imaginary damage to a single target and adjacent enemies, while also receiving a set amount of Squama Sacrosancta. Squama Sacrosancta can be used to offset Imbibitor Lunae's skill point consumption. Man, Secret Strength Dan Heng is kind of a one-man band. But that's not all. Imbibitor Lunae's technique, Heaven Quelling Prismadragon, allows him to enter a leaping dragon state for a What set the time. hell This state, using an attack, causes Imbibitor Yufeng Lunae power to creep lunge forwards already. a set distance and strike Bruh. all enemies he comes into contact with. Cool. Entering battle in this way allows Imbibitor Lunae to acquire a set amount of Squama Sacrosancta. And lo, such is the frightful power of the High Elder. Now that we've introduced Secret Strength Dan Heng, let's move on to an old friend of ours. Which Master one? Diviner, Yes. Lady Fu Xuan. ผมน่าจะเปิดฟูชวันนะถ้าได้ก็เปิด ถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่างที่ผมบอก แต่ด่านถึงผมไม่เปิดแล้วผมสกิปนี่ซะอย่างเทศอะผมงันๆหน่อยแต่สกิลเซ็ตฟูชวันมันอย่างสวยอะดูดิ โอ้โห Her first encounter with the Okay, Trailblazers bye, was pretty impressive. From high above, amid a hail of bullets, came the words. Your every move has been foreseen. By the Omnisia. Okay, you gotta admit, her bullet deflection game is on point. But I wonder, how'd she fare against a Star Knot, though?
Oh, yeah, I can't see her swatting one of those out of the sky. Fu Xuan might have something to say about that. Oh, okay. Our hexagrammatic position is fluctuating between the earth and water trigrams. What do we have to fear? Let us counter this menace directly with the might of the Xianzhou. Oh, Susheng translation. Hexagram says let's do this. I think the Divination Commission would benefit from having Susheng as a translator. Yes. Persuasion The omniscia on Fu อ้าว Xuan's forehead is a mysterious instrument that allows her to calculate her every move in advance. Oh. However, the immortal bodies of the Xianzhou natives exhibit adverse reactions to external augmentation. While the omniscia may grant her incredible computational abilities, it also causes her pain and exhaustion. Well, with great power, you yeah know the rest. yeah just That say explains that Fu Xuan's reliance on bubble tea then, huh? I heard she drinks like 10 cups of Immortal's Delight a day. no. Hey, that sounds like gossip to me. She'd What if be Immortal Fu Xuan. Delight is just heckin' delicious? I suspect it is, though I'm sure the sugar helps. Running the Divination Commission and divining the fortunes of the Xianzhou, it's an exhausting gig. Alright, Anjali's right. No more bubble tea gossip. By way of apology, how about I treat everyone to 10 cups of Immortal's Delight after the show? Yes! Now we're talking. damn Let's talk about bubble tea there. It's time to take a look at how the Master Diviner showcases her abilities on the battlefield. yes ขอดู Fu หน่อย Xuan ผม is a ยังไม่ค่อย quantum เข้า type ใจ character following the Fu path Xuan of preservation. But where other path of preservation characters mainly use shields for defense, Fu Xuan takes a different road. yeah Precisely. After using her skill, Fu Xuan activates the Matrix of Prescience, which lasts for a set number of turns. This allows Fu Xuan to absorb some of that damage for her allies. เอโยเด When ยะ the Matrix of Prescience is active, Deya, but it actually grants the good. knowledge effect to the entire team, increasing characters' max HP and crit rate. Fu Xuan's talent Oh, offers a variety of buff effects. ด้วย Firstly, Fu Xuan can provide a permanent misfortune avoidance state, reducing the damage taken by the entire team. Secondly, when Fu Xuan's HP drops below a set percentage, she recovers a set percentage of HP. POV, you're Fu Xuan's enemy. Why are my attacks healing her? อย่างสวยเลย That's not all. Fu Xuan's ultimate deals quantum damage to all enemies, but it also increases the frequency of her talent's HP restoration effect. Oh, and I almost forgot to mention, Fu Heal Xuan'sด้วย technique can grant a barrier for the whole team that lasts for a set duration. During exploration, the barrier blocks all enemy attacks, thereby preventing battles that would heal. otherwise have triggered in this way. Her technique Yedo. also activates the Matrix of Prescience automatically at the start of the next battle. พูดง่ายคือ That's our Master ไม่ต้องรัน Diviner. ตัวอับันแดนเลยนะ Reliable วะ and determined. ผมน่าจะเปิดฟูช No ว wonder น she's got her sights set on the ต้อง general เอา ship. แล้วล่ะวะ Her style is very different to Jing Yuan's, but being a แต่ defensive ขอให้ backbone เฟ for ส her แรกเห็น team ขอฟู is ชันเฟส equally แรก respectable. ด่านหนึ่งไม่เฟสสองนะ And you won't find her ขอ gardening or playing chess on the Please, job please, either. please. I can't wait for I didn't say it. We're moving swiftly on to our final character. It's time we Lynx. introduced a young girl from Bellaba. girl Lynx oh okay Landau. yes the third of the Landau siblings อุ๊ย Healer ควันถ้ำน่าจะต้องมาแบนได้แนวฟูชวนแล้วป่ะอย่างนี้นี่ฮิวน่ารัก Does her name ring a bell? Abundance Quantum You got yes. it. She's the younger sister of Serval and Japard Landau. You know, is it just me, or should everyone in the overworld be taking tips from Lynx? She's the only person I've seen who's dressed for the eternal freeze. Like, are the majority True. of Belabagians frost resistant or something? I think those geomarrow heaters keep the temperature relatively comfortable within the confines of the city. Oh, so Lynx's winter gear is for venturing outside the city, right? You got it. Ooh. Lynx has always been drawn to the horizon. The centuries-old records of Yarilo VI's vibrant past, the beautiful auroras described by her teachers, the heroic tales of the Landau family. All of it pertains to the world beyond the city walls, where the Belabagians call the snow plains. Compared with her sister's enthusiasm and her
brother's seriousness, Lynx is somewhat introverted and comfortable with solitude. She often ventures out alone into the perilous snow plains, which has allowed her to hone her wilderness survival skills. Ooh, she's gonna be the world's smallest survival expert. Now, she may be small, ไม่มีแมว but ด้ she วยเหร packs อ a punch. เพิ่งเห็น Let's นะเนี่ยตรง dive มุ right ม in ล่าง and see ซ้าย just นะ how powerful this Snow Plains Explorer really is. yes healing Lynx is a quantum quantum type character following the path of abundance Mono-quantum who provides a rival. variety of healing for her team. Her skill can restore HP to a single ally and grant them survival response for a set Cleanse? number of turns, boosting their มี max เคลนส์ HP. ปะไม่ If มี an เคลน ally ส์ with survival response follows the paths of destruction or preservation, the Oh. likelihood of them being targeted by enemy attacks increases. โอ้ Increased enemy aggression? Guess they're not fans of Interesting. whatever's in that tin. they will still attack my team เยอะเด้อ Can't say that I blame them. My, that looks like fermented herring. Ooh, it's my favorite. You guys want to try some? No, I'm good. No. Can you forget about the contents of the tin? This is a useful ability. I'll say this. Directing enemy aggression towards characters who can True. take a hit is kinda genius. Does she have any edible tricks up her sleeve? This one looks safe for consumption. Lynx's ultimate restores health You? to and dispels one debuff from each ally. โอ้ปิดล้างล้าง I know. ทุกอย่างล้าง Talk ทุกคน about a เลย hard หนึ่ง pill to swallow, huh? ดีว่ะ Anyone? Sarah? Sarah? No? Anjali? See, I'm just wondering how she even fits it in her backpack. Sometimes big things come in small packages. You know, I forgot to mention Lynx's talent. It can Oh. grant a continuous healing effect to targets of her skill and ultimate for a set number of Oh. turns. This effect will further restore a set amount of HP to characters with survival response. Similarly, her technique can also grant a continuous healing effect for a set number of turns, but to the entire team. Talk about being a reliable healer. That's our little Snow Plains Explorer. We can all breathe a little easier with her on the team. Well, that concludes our new character introduction. Codes? Next up, let's take a look at the brand new 5-star light cones coming to the warp Oh. in version 1.3. To get us started, how about a path of destruction light Oh, cone damn. rather than the sun? Yeah. ดู Is there ดี anything brighter เกิ than น the sun? If there is, we should tell Imbibitor Lunae about it. Someone needs some vitamin D. Hey, come on. He's looking pretty good for a man suspended in chains. You know what I mean? Yeah? bruh But, fair Bruh. point. Now, on to a path of preservation light cone. เช็ด Poor girl. Everything changed สวย in จั an งวะ instant. Thrown suddenly into an แต่ดี endless ไซน์ส reliance วย on มากครับ bubble ผม tea. ชอบมือ Oh, ปิดตา speaking of bubble สี tea, ม่วง Albert, โห any chance we can fast track Variant. Yeah. already shut her No. eyes คือไลโคน Now, during the first phase of version 1.3 Phase of หนึ่ง Character Warp, Epical Spectrum, โอ้ผมต้องเซฟ Trailblazers เป็น can เฟส obtain สอง the เลยเห limited รอ 5-star character Okay. Dan Heng and Imbibitor Lunae. And in the เฟสสอง corresponding วันไหน light cone นะ event warp, the drop rate of the Oh, 5-star Biden light นะ cone, brighter than the sun, will be boosted. During the second phase of version 1.3 in the character warp, foreseen, foreknown, foretold, Nice. Links มา Trailblazers ของ can ผู้ชวน obtain the ดี limited 5-star character Fushwin. Not to mention the 4-star character Lynx, who will also be joining the warp. Yes. During the corresponding Fushwin light cone event warp, Pela, theแล้ว drop ก็ rate of the 5-star light Lynx. cone she already shut her eyes will be boosted. ฟอร์ซีฟอร์โนนฟอร์โทเก And โด that's all she wrote on light cones and warps. But don't leave just that now. More exciting updates are right around the corner. yeah any main story or no I guess no เพราะถ้าเกิดมี main story คือเขาคงจะบอกไปนานนะครับ ปกติน่าจะบอกก่อนแบนเนอร์มาถ้ามี main story ไม่แน่เขาอาจจะเก็บมาบอกตอนท้ายก็ได้ผมไม่รู้ ใช่ซิมูเลเตอร์ยูนิเวิร์สอัปเดตนี่ว่า อย่างน้อยก็บอกว่ามีอะไรทำระหว่างรอฟูชวนแล้ว ถึงแม้ผมจะมีฟอนเทนให้ explore อยู่ดีโอ้เทน
แล้วดูดีตอนนี้ Welcome back, dear viewers. Let's pick up where we left off. In the preceding story, and thanks to the collaborative efforts of Jinwon and Dan Heng, Fantilia was banished and the Ambrosial Arbor crisis was resolved. And yet, as the dust settles, easing the fears of the citizenry เดี๋ยว chapter เลยเหรอ becomes a new ไม่ใช่ act priority. ก่อน Rightly so. เดี๋ยว Helping เขาเรียก people เป็น get back chapter to ว่า their ผม old จำไม่ได้นะ lives ใน is a big เกน part ชิ of นกับคนไทย rebuilding. น่าจะเรียก And คนละอ more ย่าง often กัน than not, responding to a China disaster is Korea. trickier than preventing one. In version 1.3, the Trailblaze mission obsequies performed, a long road ahead will let's reveal go. a glimpse of the Xianzhou's recovery efforts. We'll also be seeing the likes of 4 new ในเรื่อง companion Mars 7 missions. The Dragon Returns Home, Total Recall. Let's go. Farther than the Yes, Snow Plains my girl. and Mohashla. finally In The Dragon Returns รื่อง Home, we find Dan Mars Heng in the 7 turbulent wake of the Ambrosial Arbor crisis. ดาวห He น้า must Mars face 7 up to 5 his ดาว past ต้องมาแล้ว life ปะ and meet with the current หมายถึงเรา Vidyadhara แพท High Elder, 2.0 นะ Lady Bai Lu. Meanwhile, in Total Recall, March 7th makes a big Yes. decision. Oh. Having witnessed the wonders of the Matrix of Prescience Ultima, she decides to ask Fu Xuan for the Matrix's help in rediscovering her past. Farther than the Oh. Snow Plains focuses on the youngest member of the Landau family. Total Lynx Recall returns ต้อง from ทำ an แล้ว expedition with something troubling her, and her siblings, Near Serval and March Japard, 7 are at a loss to help. แล้วก็มีลูก They ภาค decide ลิง to ก์ด้วย seek แล้ว the ก็ assistance of of course none ดั other นเหิ than ง the Trailblazer. IL And last but not least, Mohashla. Wildfire member and Fight Club reigning Mohashla. champion Luca has returned to Boulder Town. He wastes no time in inviting the Trailblazer and Zila Nice. to help him in completing a special bout of training. Ooh, nice cinematic read there, Albert. I'm getting goosebumps. Oh, those names are so intriguing. I feel like these missions will answer a lot of questions. Like, Yeah. why is Bailu the current Vidyadhara High Elder? And is March 7th truly as many people suspect? This is hardly the domain of unverified Yes. rumors. March Ours 7 is a serious Story Quest program. Let's go Serious, more like bubble tea gossip central. Please มาเฟสหนึ่งนะ Speaking เฟ of สหนึ่ง bubble กูจะได้ tea, มีอะไร yeah. ทำมากกว่านี้ในเรื่องหลักแล้วก็ March 7 Story Quest In our next segment, we'll be talking version 1.3 ฟรี of ชู this. ช้าง Exalting ผม Sanctum's มี C6 arm ผมมี out E6 was แล้วมั้งใน once a ฟู hub ช้าง of commerce and crowds, Check but back. has gradually fallen into แมป obscurity ใหม่ over ด้วยเหร the อ last millennium. ใช่แมป Blink เก่า of ผม an ยังไม่ได้ eye for a explore เลย long-lived นะ species. แมป And เก่า now, ผมยังไม่ได้ as สำร the วจให้ครบเลย IPC's corporate interference encroaches upon the Laofu, the people ไม่ชู the ช้างผม state มี C6 แล้วอ่ะมี striving to E6 breathe แล้ว new อ่ะ life into old เอามา traits. ทำมาอีกตัวหนึง In นะ the เนี่ย Ormali's Hustle and Bustle event, Trailblazers are thrown right into the action with an opportunity to influence the Ali's ultimate fate. Wait. What do we need to Man. do exactly? What shops of numerous sizes can be found in the newly reopened Aurum Alley district. Oh. By arranging cargo shipments and planning Oh. logistics routes, Trailblazers can accumulate Business funds. These simulation funds can be again. used to progressively revamp the Man, urbanนี่ดูน่า landscape เล่น of Aurum Alley, ผมเป็นคนชอบ helping it return to its logistics มากกว่า former glory. By achieving Logistics goals ส in นุก this กว่าเปิด limited ร้าน time หรือเปิด event, players can earn พิพิธภัณฑ์ self-modeling resin, Yes. tracks of destiny, stellar jade, Self-modeling and resin. 4-star character Sushan. Nice. Following this limited time event, Aurum Alley will remain in the game as a permanent mode. This Yes. mode includes rewards such Can't as get you the do like Aurum this? Alley themed Man, phone wallpaper, man. Ingenium Dreams. What? That's something we haven't seen before? That's right. Phone wallpapers are a new feature being added to Oh. version 1.3. Trailblazers Phone can wall- browse and replace their Oh. wallpapers using the in-game mobile menu. Nice. So pretty. Isn't it? All right, folks. Yes. It's time to This talk one. about a big update This to the one ใน simulated เซลฟ์โมเดล universe. ซิ่งอีกอันหนึงด้วยเหรอ Finally! I thought for a moment you might have accidentally left it out. self modeling resin อีกอัน Cheek! How could I, your humble living servant, make you wait? I mean, we're still waiting on those bubble teas, so I'm just saying. In any case, the update is the collaborative effort of 4 genius minds. Oh. They call it Simulated Universe, เฮ้ย the Swarm เฮอร์ซ่า Disaster.
รวนเหมย They completed a broad เหมย spectrum of Hello structural renovations สกิลรัม purely to แล้วก็ investigate สตีเฟน the ลอย all of an eon. The swarm disaster. Sounds Screw like it might up have a something to do Orca, with yeah. what is that รวน eon's name เหมย again? งั้นเหรอ Hazy something? Tazeron, Stephen the Lloyd. eon of propagation. That's the one. Is it Raiden ไหม What motivated Herta and her team to research the Imperator Insectorum? Ooh, I'll tell you. From the story so far, we've heard that the propagation once caused a major swarm, which spread throughout the universe. This eventually caught the attention of multiple eons who united to eradicate it. This event involved more eons than any other recorded event in history, which of course Shadow. makes it an excellent research subject. เอาไว้เจอ End so Game that's ปะ how ครับ it is. เนี่ย In order to delve into this complicated history, Herta and her team have developed various new methods of exploration. In Simulated Universe, the Swarm Disaster, the stage maps will appear in a format similar to a chessboard. Trailblazers will need to navigate through randomly generated domains fuck and is this- tackle a variety is of this challenges Honkai before making it to the Apocalypse? deepest parts of the simulation. I'm No. assuming these geniuses What's- had more in okay, mindเรา than ไม่ต้อง simply maneuvering around a grid. กูต้องสู้ Right you are. In order to simulate the experiences of different pathstriders and resonate with the eons, a brilliant mind มีหลาย named Steven พาร์ทเลย developed the audience มันเท่ากัน die ปะวะ and communing device. น่าจะเท่ากัน Oh, audience die? Oh, come on, Albert. That's not a nice thing to say to the audience. Die as in singular for dice. Okay. It has to do with the eons bestowing random gifts upon pathstriders. Before progressing each turn, use the communing device to roll the audience die. This will generate special effects for the current turn. These special effects might provide our team with powerful buffs, or alter the chessboard in some way, or even create further variables for subsequent actions. And it requires too much The thinking. chessboard I don't think and I will like grids it. are You superficial. see. The true intent of the geniuses is to delve into the mysteries of the eons. Each exploration will encompass 3 planes corresponding to Imperator Insectorum's emergence, expansion, and demise. Trailblazers will encounter simulated historical events during these phases, and different responses will lead to different outcomes. มีม็อบใหม่ But ด้วยใช่ do ไหม these simulations One mind. really recreate the truth? The official response is Yeah, that nah, due one to the mind. many historical Show my unknowns, all Sadidi. potential outcomes are valuable. The data helps us infer the most probable truth. And the unofficial response? Madam Herta said, and I quote, "You can't prove that the past wasn't like this, can you?" How exceptional. Undeniably a genius. The Madam Space Herta has also developed a path space for the express purpose of enhancing the resonance between trailblazers and their paths. As a trailblazer, every action you take that aligns with your path during exploration can help you to obtain path energy, leading you closer to the eons. And what can we expect when we get closer to the eons? Once you have sufficient path energy, you'll be able to unlock specific buffs and the chance to interact directly with the corresponding eon, thereby uncovering their part in the swarm disaster. Hello Okay, ma'am so we've been hearing those words a lot, but none of this feels swarmish or disastery enough to me. Say no more. In the Yes. final domain of the third plane of Sheer each bot exploration, trailblazers will encounter a brand new enemy, the swarm true sting. True stings have the ability to divide and create more swarms. If not No dealt with one after properly, the summoning entire boss. battlefield Seriously? will eventually be overrun by the swarm. Sufficiently swarming? Suitably disastery? Yeah, okay, that's plenty. Gives me the creeps just thinking about เฮ้ย it. เฮิร์ต้าอาจจะใช้ได้นะ Finally, upon Part clearing ใหม่อะ simulated universe, propagation the อะ swarm disaster, the brand new path of propagation will be unlocked within the simulated universe. อะไรอ่ะ What a roller coaster. That's a big update, all right. And big updates need big rewards. Take note. Aside from Stellar Jade and numerous other materials, the Swarm Ooh, Disaster content มันเยอะ rewards จังวะ include 2
self-modeling resin. ถูก Those things are rarer than rare. Are there really 2 up for grabs? so we can You get better 3 believe next it. 4 And I next highly patch encourage trailblazers including the battle to pass give it a go. เชื่อ4 Next self up modeling is the resin Space Station Task Force event. Revitalizing the space station What is the no small hell? undertaking. If we want to speed things up, we'll need to enlist the help of a task force with special permissions. Watson has lined up all the assignments that require attention. Over to you, Trailblazers. During the event, by Of assembling a course. team that meets the requirements of specific assignments, you'll be able to earn rewards such as Stellar Jade Oh, and this look character easy, experience nice. materials. And as the message makes clear, there will be requests and assignments every day. It's almost impossible to finish them all. Version 1.3 will also see the return of the Planar Fissure and Garden of Plenty events. again During the respective events, Oh, successfully nice. challenging the simulated universe and Nice. calyxes can earn you a set amount of double rewards. At the same time, version 1.3 will unlock 2 new stagnant shadow stages, Shape of Puppetry and Shape of Abomination. The former will drop Suppressing Edict, ascension material required for Dan Heng and Bibiter Lune. The latter will drop Nail of the Ape, ascension material required for Fushuen. Whoa, all that too? Oh, and I'm not done with you yet. Version 1.3 system updates are just as momentous. โอ้ First off, after the version 1.3 update, the Trailblaze power cap will be raised from Yes, 180 yeah. to I heard about 240. this. Exactly the amount that regenerates in a day. Once Trailblaze power maxes out, a percentage of the surplus is converted into reserved Trailblaze power. So in other words, if you forget to log on, you won't have wasted much Trailblaze power. And here's something else. How it The work? 1.3 update will also bring changes to the friends and chat systems, which include being able to sort your friends. And Trailblazers Oh. not currently accepting new friend requests can choose to disable them in settings. Nice. Icing on the cake, you can now send emojis in chats. At let's last, bring go. on the pom-pom and March 7th emojis. Yeah. Nice. Fingers crossed for some authentic boomer material. And of course, we have the crowd favorite, Gift of Odyssey Chicken Rewards. Logging in for 7 days gets you 10 warps. It might just be your lucky break. Nicholas side. it's just given at this point right Last but not Huh. least, Honkai Star Rail Oh. will also be a part of this year's Gamescom. What surprising Whoa, updates cool. await us? Watch this space, Trailblazers. Cool. Nice. Let's roll out today's final redemption code. เกมคอนมาไทยประเทศไทยไหมเนี่ยให้ผมเดาคงไม่น่ามีอะไม่แน่เนี่ยเกมคอนเดี๋ยวผมต้องเซิร์ชดูใหม่ฮะ DI เพราะถ้ามีผมก็คงไป ช่วงนี้ผมปิดเทอมเคยแพทใหม่แม่งดูดีเกินไปมากครับแพทใหม่แม่งดูดีเกินไปเผื่อประกาศสุดท้ายมีอะไรเพิ่มไหมนิดหน่อยอันนี้ไม่น่ามีหรอกผมว่าก็เลยแค่บายบายแล้ว All good things must come to an end, and so Yeah. must today's special program. We've covered quite a bit about the 1.3 update. Any thoughts or feelings from our guests? What are you most looking forward to? Man, so much to choose from, but for me, it's gotta be the characters. Dan Heng and Bibiter Lune, Fushuen, and Lynx are all special in their own way. I just hope I get lucky with the warps. And as for me, I'm super excited about the simulated universe update.
The new Yes, gameplay and story true. aspects sound brilliant. เรื่องหลักกับ Simulated Well, Universe ดู since you น่าส guys นใจ covered the มาก obvious, I'll go for something a little different. I feel like this version's quality of life enhancements are really good. I love the Trailblaze power cap increase and the new Reserve Trailblaze power feature. They may sound minor, but I think they'll make a big No, difference it's to the not experience. minor. It's not minor, okay? And I'm Trailblaze sure power the is a gaming big thing, experience will keep and it's improving important, as the okay? It's updates run keep our rolling. lives, Dan Heng, you Well, know? That's it It's for the not minor Honkai at Star all. Rail version 1.3 special program. Thank you. As always, thanks again to all you Trailblazers for tuning in. Bye bye. May มี our อะไรเปล่า paths cross again soon. Any Bye, teaser? guys. Catch you later. See you next time. Bubble tea, bubble tea, bubble tea. Fine. Yeah. Bubble tea. Teaser? Hello? มีอะไรทิ้งท้ายเปล่า ไม่มี เชโดแจกหนักจัดเต็มจริงๆ แจกอย่างเดียวเลยนะครับคอนไคสตาร์เรลดูเกมส์คอนแบบมีจัดที่ไหนบ้างเนี่ย มีแบงคอกไหมแบงคอก Opening Night Live ใช่ Opening Live วันไหนเนี่ยผมต้องดูแล้วเนี่ยจัดที่ไหนบ้างอ่ะ เฮ้ย no not notification Expeditor อ๋อไม่อันนี้แล้วไหนมีที่ไหนบ้างอ่ะ Date and timetable Gamescom Global อ่ะไม่ใช่หรือว่ามีที่เยอรมนีอย่างเดียว Where are you exhibiting? You said world tour นะ If you said world tour and say just America, Germany, Europe, and Japan, I will be pissed. Location. Yeah, only Germany. I see. Okay, it's okay. There's life. Nightlife though. Yep. แล้ววันไหนอ่ะ กี่โมง บอกกูมา When ใน timetable มีบอกไหมวะ Date and timetable Developer Night Live วันอังคารตอน4 ทุ่มเยอรมนีไทม์โซนอะไรวะ TMT บวก2คือช้ากว่าประเทศไทย5 ชั่วโมง ช้ากว่าประเทศไทย5 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น2 ทุ่มเขาก็คือ4 ทุ่มเขาก็คือ23 0 1 2 ตี3บ้านเราเยี่ยมผมไม่ดูไลฟ์แล้วเดี๋ยวก็คงมาดูอังคารไม่ผมก็คงไม่ดูอะ โอ้โหไลฟ์จะ3 ทุ่มไม่เป็นไรโอเคงั้นสำหรับไลฟ์นี้ก็ไว้แค่นี้นะกันสิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดใน 1.3 คือเนื้อเรื่องหลักแน่นอนอยู่แล้วเนื้อเรื่องหลักไม่เคยพลาดอยู่แล้วและก็ Simulated Universe ใหม่น่าเล่นมากคอนเทนต์ดูเหลือเฟือแล้วก็มีแมปใหม่ด้วยทั้งที่แมปเก่ายังสำรวจไม่เสร็จเลย
เพราะฉะนั้นเหลือเฟือครับผมเฟสหนึ่งผมคงไม่ตายถ้าผมไม่ได้เปิดด่านเหิงแต่ผมอาจจะเปิดฟูชวนมาเพราะฟูชันแกน่ารักโอเคงั้นถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันอาทิตย์นี้พุ่งมาเลือนนี้วันอาทิตย์นี้นะครับผมมันไลฟ์เกนชินอิมแพคอาร์คอนเควสฟอนเทนแอค2ให้เสร็จแอค1เราเสร็จแล้วแอค2เรายังไม่ได้เริ่มเลยซ้ำฉะนั้นเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมบายบาย